Sir. Hai, hai. Eh, Gori. Ayo, ayo, Komor. Mana teman nang pina? Pikan. Sek thai bete pupi den sir. Di ba panjat kudu, nang le opat jeng odi. Tiap. Our Honorable VIP, EM Tulu. KAT News kelang arat atum aphan kardom pajirlo. Pini India angkangpi along katalon ason thakthaksi pini dak Karbi Anglong District Administration pen patirpi ponsi dak Karbi Anglong sitame ilitum 26 of January lake Republic Day pulo. India angkangpi along katalon ason thakthaksi pini dak sitame talondunlo. Lapen dak pini non nelitum dak KAT News team pen sitame nelitum dak Govt Boys pathu aklam along nangli-iklo. Lasi pini an atum sitame dak chetongdunlo. Ahin ahin pen a-school sitame nangchetongdunlo. Lapen te non het jong akehai Sir Tuliram Ronghang pen sitame lama pangjar-iklo. Lapen te alangli kapatirpi pen ajok, alangli kachepaduk pen ilitum dak Karbi Anglong sitame pini an kachingthur amo klangponlo. Lapuson thakthaksi patumi het mate Arkoi niphai 25 arni ilitum dak Diphu rongsopi along akehai Himanta Biswa Sarma sitame nangkahumri pen, alangli nangkahumri pen ajok pini an adim sitame ingpu tekang pen Karbi arat atum aphan panong tekanglo. Lapusonsi Matipung Road Arboretum lapen te Jambili Athon lapen te dothulang, Thong Nokbe akumlin sitame alangli ingpu tekang pen Karbi arat atum aphan panon tekang. Lapuson thakthaksi penang kachingthur amo sitame alangli pen kachepatirpi pen mate alangli pen kachepaduk ajoksi lason thakthaksi penang kachingthur amo sitame ilitum dak Karbi Anglong along dolo. Lasi pini ke 70 mate 70 aphong kechok anlo dak India angkangpi along Republic Day katalondun. Lason thakthaksi pini itum dak Karbi Anglong pen sitame ning arong chepaklangdunsi aningkanvang ta dak Govt Boys pathu aklam along nangtalondunlo. Lasi lason thakthaksi pini dak penang school student atum mate penang school mesen nangchetongdun do. Lasi alanglitum pen ethe thini arjupon sinang alanglitum dak vang pen ko-an aning karong ne alanglitum la parade keklem along ko-an a confident mate ko-an kelang mene alangtum pen arjupon sinang. Lasi non ilitum athengno dak ilitum kachinghon mate manpeng kedo ilitum Karbi Cultural School pen alangli principal lo, lasi alangliphan sitame arjupon sinang alangli dak pini nangkachetongdun along la phong 70 kechok along pini alanglitum dak ketalon nangchetongdun pen alanglitum ko-an aning karong ma labangso alam arjupon-ik sinang. Kardom, neli ahok lo, alangli puta, neli men Dilip Kathar, neli Karbi Traditional Music Culture and Research Institute, Art and Culture, Karbi Anglong Autonomous Council along neli a principal lo. Ahok lo netum ning arongpiklo, aphrang pen langdamlo putangte ladak penang a school nangchetongdun, lapen culture a troupe nangchetongdun, kechengcheng alom ke lapuson a culture troupe ke-ong theklongle, nonke ladak kadokave 13, 14 a culture troupe do, Karbi, Dimasa, Boro pen chenglok, Tiwa, Hmar atum pen chenglok, penang atak nangchepatidun do. Anparta non pining 70 angdeng an abang ke ladak la Govt Boys School a field along school tame dopiklo, aphrang ke penang school alongsi dochot, non abang ke NCC tame ladak doponlo, Govt Boys School along NCC dolo, DAV School along dolo, lapen Govt College along dolo. Non aphrang ke school level pen pini atumsi chepate chot titi. Seta non ke NCC atum ta chepatelo, NCC atum a level chepatelo, lapen school atum ta chepatelo, lapen labangso kechepate along pen school atum tame kachepate along march past de kali, ladak discipline kelang ta do, lapen kaprek kaprek labangso 27 la Republic Day aphan kepanong pen ladak arjan kihi tangho kopilo ne, kangthirnei arong lapuson Karbi Anglong arlo mate Diphu a town arlo seta lapuson do. Lasi lahai anong-i tame pini ta ladak piponji. Anpar ke la pining kan isi kedamtang ningkan pen non pining an komat abangphu abangphi si sai katiki theknei ma, lapen komat abangphu si kepathu along kelongdun ma lahai hui atum aphan pini dak arjuponji pusi neli birta longdun. Ahok ladak netum ning arongpik. Non pini dak netum Karbi Traditional Music Culture and Research Institute pen kepaklangdun ke Hacha Kekan. Athe Arkoi Sokroi lake Hacha Kekan achiklo apotsi netum laso kemang pensi pini dak Hacha Kekan si paklangdunji. Tangte sir, penang an phong ko-an nanglitum dak la Karbi Traditional pen nangkachepatedun along ke? Nelitum a school kedamtang 2012 ningkan 2012 aningkan pen labangso school amahang pathekdet aphi ke non puta nelitum labangso field along nang-odunde pinlang. Halaso aningkan pen non an ta Republic Day, Independence Day along anta nelitum nanghangver, laso atengsi nelitum nangchepatedun bom ladak. Tangte sir, nangli kopisi puji la Karbi Anglong District Administration atum aphan labangso kepatirpi pon thek apot nangli ahin pen kopine kepuji do ma sir? Thangke pudam ke avelo, sitame aphrang pen langdamlo tangte ladak Republic Day patipo, padopo, seta kejun alang facilities pen lahai chuning chuning alam theklongle. Seta pining hala PHC atum pen kebipon alang abor lahai keron do, lasi labang ke do choklo. Lapen patirpi adim mesenlo tame adim abang bichet. Adim asapso le the muchot asonte school atum asapso la me muchotji. Anparta ladak la mesen toilet lahai binangji, pa nore polythene plastic si hingkrai titi. Apotsi mesen toilet lapen la bostu kevar adim dustbin lahai hui bilo putangte asap kangthir doji. Nonke dak dustbin ta ave, lapen a program ketanglo pute varcho varjam titi, chelang udak titi. Lasi laso abang a discipline abang avedet. Choro-ikpiklo sir. Lasi non het jong pu principal pensi tame puponlo je. Non kevangji aningkan ke ladak pen akethe adim along son biponte ansose student atum mate ahin ahin pen school sitame nangchetongdunji. Athe non ke aphrang ason kelo, pining an ke phong 70 an kechok along abang ke school ahin pen sitame do-ikpiklo, non ke aphrang ason hini kethom school chok kelo, non ke 20 pen ake-ong sitame nangkachetongdunlo. Lasi non adim abang ke non akai abang ke arleng abang chetongdunpikpik pusi pu. Lasi non kevangji aningkan abang ke ansose kepalang ponme aphan sitame alanglitum pen kachiningri pon padolo. Lasi non ako duthulang inut banghini pen arju pon sinang, ilitum along dak nangkachetongdun do. Alanglitum sitame la cultural pen nangkekandun atum sitame the thini arju pon sinang. Lasi nangli pu-ik tha, nangli dak nangchetong along pen pini nangli kopisi puji? Ahokpet alam ke pini neli ning arongpik, pini lapuson apor ahut nangchetongdun along ke nelitum ning arongpik alam. Choro-ikpiklo. Lasi duthulang ilitum along non arju pon thu bom nang. নমস্কাৰ, মই সঞ্চিতা তেৰণপীয়ে আপোনালোক সকলোকে কাট নিউজৰ ফালৰ পৰা স্বাগতম জনাইছো আৰু লগতে 70 সংখ্যক গণতন্ত্ৰ দিৱসৰ শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিলো। গণতন্ত্ৰ দিৱস প্ৰত্যেক বছৰে 26 জানুৱাৰীত খুব ধুমধামেৰে আৰু গৌৰৱেৰে পালন কৰা হয়, কাৰণ এই দিনটোতে ভাৰতীয় সংবিধান গৃহীত হৈছিল। হয়, বহুতো লোকৰ প্ৰাণ আৰু ত্যাগ আৰু বলিদানৰ পিছত আমাৰ ভাৰত 1947 চনৰ 15 আগষ্টত স্বাধীন লাভ কৰিছিল। হয়, স্বাধীন লাভ কৰাৰ পিছত আমাৰ কমেও 2 বছৰ 11 মাহ আৰু 18 দিন লাগি গৈছিল আমাৰ এই ভাৰতীয় সংবিধানখন গৃহীত হ'বলৈ। আমি বৰ্তমান উপস্থিত আছো ডিফুৰ বালক বিদ্যালয়ৰ খেলপথাৰত আৰু ইয়াতে গণৰাজ্য দিৱসৰ বাবে অধিৱেশন পালন কৰি আছে আৰু আমি কিছুমান লোকৰ পৰা জানিব খুজিম ইয়াৰ বিষয়ে। আহক। ইয়াত আহি কেনেকুৱা লাগিছে? ভাল লাগিছে। ভাল লাগিছে। ক'ৰ পৰা আহিছে আপোনালোকে? মই ডিফু government college. Government college. আৰু প্ৰেক্টিছবোৰ কেনেকুৱা চলি আছে? প্ৰেক্টিছ বহুত ভাল হৈছে। ডিফু গভৰ্ণমেণ্ট পৰা ফাৰ্ষ্ট আহিব চান্স আছে। কিমানজন তোমালোকে পাৰ্টিচিপেট কৰিছা? 30। 30। টোটেল 30? অ, টোটেল 33 টোটেল। 33। Saluting commander 33। কিমান দিনৰ পৰা প্ৰেক্টিছ কৰি আছিলা? প্ৰেক্টিছ ডিচেম্বৰ পৰা ষ্টাৰ্ট হৈছে। তোমালোকে এইবাৰ পাম বুলি আশা কৰিছা? হয়, আশা কৰা আছে। Mesenlo, netum Diphu Government College pensi kevang. Netum total 33 do. Inut banghini ke saluting lo, inut commander lo. Netum ke practice 1 month ne dolo. Anke non pining 26 January ke first lo ima sakha lo. আৰু বিচাৰিম কিছুমান স্কুলৰ পৰা, স্কুলৰ টিচাৰসকলৰ পৰা। Hello, ma'am. Good morning. Good morning. কেনেকুৱা হৈ আছে অনুশীলন আপোনালোকৰ? এতিয়ালৈকেতো ভাল হৈ আছে, চাই আছোঁ। এইবাৰ লাষ্ট বাৰ আৰু তাৰ আগৰবাৰতো ফাৰ্ষ্ট প্ৰাইজ পাইছোঁ, এইবাৰ হেট্ৰিক ল'বলৈ ট্ৰাই কৰি আছোঁ। আৰু লাষ্ট 3 ইয়াৰ্ছৰ হেট্ৰিক কৰি আছোঁ, বেষ্ট কমাণ্ডাৰ। চাওঁ এইবাৰো ল'ব পাৰোঁ নেকি। হয়, তাকে প্ৰত্যেক বছৰে তোমালোকে প্ৰথম হিচাপে গৈ আছা, এইবাৰো কি আশা কৰিছা তোমালোকে? এইবাৰ অলপ নতুন টীম হয়, সৰু অলপ, মই এইবাৰ সৰুৰ পৰা আৰম্ভ কৰিছোঁ। তো চাওঁ, যিমান পাৰোঁ 100% দিছোঁ। প্লেটুন ল'বলৈ ট্ৰাই কৰিম, বেষ্ট কমাণ্ডাৰটো পাম বুলি এটা আশা ৰাখিছোঁ। কিমানজনে পাৰ্টিচিপেট কৰিছে তোমালোকে? তো এইবাৰতো টোটেল আছে 40, দুটা, এটা ফ্লেগ বেয়াৰ, এজন কমাণ্ডাৰ। প্ৰেক্টিছ কিমান দিনৰ পৰা কৰি আছিলা? প্ৰেক্টিছ আমাৰ বেছি দিন চলা নাই, কাৰণ আমাৰ এক্সাম চলি থাকে। তো যিদিনা ইয়াত আহিছোঁ, তাৰ পৰা প্ৰেক্টিছ চলি আছে, 21ৰ পৰা প্ৰেক্টিছ চলি আছে ইয়াত। হয়। Thank you, শুভেচ্ছা থাকিল তোমালোকলৈ। Thank you, ma'am. হয়, ইয়াতে আজি বিভিন্ন ধৰণৰ জনগোষ্ঠীয় লোক আহি উপস্থিত হৈছে আৰু তেওঁলোকে সাংস্কৃতিক গীত হওক, নৃত্য হওক ইয়াতে পৰিৱেশন কৰিব। গতিকে আমি তেওঁলোকৰ পৰা জানিবলৈ চেষ্টা কৰিম তেওঁলোকৰ ইয়াত অনুভৱ কেনেকুৱা। হেল্ল'। ইয়াত আহি কেনেকুৱা লাগিছে তোমালোকৰ? ভালেই লাগিছে, বেয়া লগা নাই। আৰু আমাৰ যিটো ৰিপাব্লিক ডে হয়, every year celebrate কৰা হয়, ইয়াত পাৰফৰ্ম কৰিবলৈ পাই আমাৰ আৰু বেছি ভাল লাগিছে। কিমান দিনৰ পৰা প্ৰেক্টিছ কৰি আছিলা? এইটো পাৰফৰ্মেঞ্চৰ কাৰণে আমাৰ বেছি দিন প্ৰেক্টিছ কৰা যোৱা নাই, just 2 days practice কৰা গৈছিলে। 2 ডেইজ প্ৰেক্টিছ কৰি লৈ পেলাই আমি আহিছোঁ আৰু আমাৰ টীম আছে এইফালে, বা তেখেতে শিকাইছে আমাক। মই সেইফালৰ পৰা জানিবলৈ চেষ্টা কৰিম। কওকচোন, ইয়াত আহি কেনেকুৱা লাগিলে? ভাল লাগিছে। আমি যোৱা বছৰ 15 আগষ্টতে প্ৰগ্ৰেম কৰিছোঁ, ভাল লাগিছে। আমি সত্ৰীয়া নৃত্য পাৰফৰ্ম কৰোঁ। তাৰপিছত মোৰ ষ্টুডেণ্ট আছে, মই সিহঁতক শিকাওঁ আৰু এইবাৰ মই নিজেও পাৰফৰ্ম কৰিছোঁ। ভাল লাগিছে আহি, ভালেই লাগে ইয়াতে আহি পেলাই আৰু। প্ৰত্যেক বছৰে আপোনালোকে ইয়াতে পাৰ্টিচিপেট কৰে? হয়, প্ৰত্যেক বছৰে আমি পাৰ্টিচিপেট কৰোঁ। নিজৰ দেশৰ এইটো অনুষ্ঠানৰ গণতন্ত্ৰ দিৱস, নিজে প্ৰাউড ফিল কৰোঁ। আহি ভাল লাগে, নাচি ভাল লাগে, সকলোকে ভাল লাগে। আৰু মানে কেইজন আছে আপোনালোকৰ ইয়াতে? আমাৰ আজি আমাৰ চাৰিজন আছে। চাৰিজন আছে। চাৰিজন। হয়, শুভেচ্ছা থাকিল আপোনালোকলৈ। ধন্যবাদ, ধন্যবাদ। আৰু আমি বেলেগ ট্ৰেডিশ্যনেল ডান্সৰ গ্ৰুপসকলৰ পৰা আমি জানিবলৈ চেষ্টা কৰিম। ভাল লাগিছে। এই দিনটো দেখি পোৱাৰ কাৰণে বহুত ভাল লাগিছে। আপোনালোকে কি ইয়াতে পৰিৱেশন কৰিব আজি? আজি একচুৱেলি আমি মানে এই কটন এই প্লাকিং কৰাটো, এইটো ডেন্স দেখুৱাম আৰু এই ডেন্সটো কৰিম। আপোনালোকে শিকি আছিলে কিমান দিন পৰা? হ'ল, আমি এইটো শিকাটোতো প্ৰায় 10 দিনৰ আগৰ পৰা মানে শিকি আছোঁ। হয়। আৰু কেইজন আছে আপোনালোকৰ ইয়াত? আজি more than 40 14. 14 জন, 14 আছে। Yes. হয়, হয়। শুভেচ্ছা থাকিল আপোনালোকলৈ। Thank you very much. Thank you. হয়, আমি দেখিলোঁ, গম পালোঁ তেওঁলোকৰ পৰা, তেওঁলোকে পৰিৱেশন কৰিব। এতিয়া আমি বেলেগ ট্ৰেডিশ্যনেল কালচাৰৰ ওচৰত যাবলৈ চেষ্টা কৰিম। হয়, আমি তেওঁলোকৰ পৰা অভিজ্ঞতা জানিবলৈ চেষ্টা কৰিম। তোমালোকৰ ইয়াত আহি কেনেকুৱা লাগিলে কোৱা? কোৱা, কোনোবাই কোৱা। আমাক ইয়াত আহি বহুত ভাল লাগিলে। প্ৰথম ফাৰ্ষ্ট টাইম আহিছোঁ, চবে ইমান চব কালচাৰ আহিছে চাব, বহুত বহুত ধুনীয়া লাগি আছে। কি পৰিৱেশন কৰিবা আজি তোমালোকে? কি নাচিবা? ডান্সটোৰ নাম? ঝুমুৰ ডান্স। ঝুমুৰ ডান্স। কেইজন আছে তোমালোকৰ? 15 জন আছে। শুভেচ্ছা থাকিল নহ'লে। অকলে ডান্স গ্ৰুপ 15 और বিটিং টাইপ, মতলব ঢোল বজা চব মিলাই তো 18 এনেকা আছে টোটেল। হ'ব, শুভেচ্ছা থাকিল তোমালোকলৈ। Lo kaprek kaprek a cultural troupe pen sitame nangchetongdun dopik, lasi non alanglitum pen sitame ilitum ethe thini arjupon sinang. So how do you feel when you come to attend here? It feels great. It's been great, right? So how many member are you coming here to perform your cultural troupe? Three. Three of them, yeah? Thank you so much. Lasi non het jong ilitum akaprek kaprek cultural troupe pen sitame ilitum arjupon longlo, alanglitum dak vang pen sitame aning karong pikpik anlo. Penang ke armu sitame ongchet pusi ilitum inut banghini pen arjupon longlo. Lasi alanglitum sitame dak nang perform dun long ke kopai ke melo pusi pu. Lasi Karbi Anglong District Administration atum aphanta ilitum chorovek nangji, alanglitum patirpi pon pen pini dak pin-an school, dak Diphu angkang along school pin-an nangpachetong long pen, pin-an amonit atum sitame alangtum dak kethek ason chepaklang long ke ilitum chorovek nangji. Lasi lason dak thaksi ilitum along dopik la, ilitum klimsomar atum, dak Karbi klimsomar atum sitame alanglitum kopi tong nangchepate dunji alanglitum sitame arjupon sinang. Oh, ko na. Nangmen pulo ko? Uttom Milik nemen. Nang kopilo dak nangkekan dunji ke? Dak ke Karbi dance ta dolo, mane sob a dance ta mixer lo. Nang konat school pen lo ko? Erudite Academy School pen. Erudite School pen di? Okay. Nangmen kopulo? Klarmiri Ingtipi. Klarmiri Ingtipi, which class do you read? I read in class 4. So how do you feel when you come to attend here? I feel very nice and I feel proud of myself. Okay, thank you so much. Nang ke? Nangmen pulo? Nimelin Terangpi. Nimelin Terangpi di. Tangte nang kopilo dak kevang, kopilo nang perform ji ke? Dance. Dance, pi a dance lo? Mix. Mix, mix. That means Karbi traditional dance ta dolo hedi? Okay. Okay, guys. Yeah. Happy Republic Day. Thank you. Happy Republic Day. Happy Republic Day. Okay, thank you so much. Thank you. Lasi do-ikpik lang la osomar atum sitame alanglitum akaprek kaprek school pen non sondak thaksi Erudite pen chenglok akaprek kaprek school pen sitame nangkachetongdun dopik, alanglitum aning karong pikpiklo dak. Lasi non dothu alanglitum along akaprek kaprek a tribe atum aphan karju nangji dolang, alanglitum pen vang pen dak kopi pisi experience long ma, alanglitum ko-an aning karong ma. Tangte non arjupon sinang alangli pen sitame. Sir, good morning, sir. কেনেকুৱা লাগিছে ইয়াত আহি পেলাই, sir? বহুত ভাল লাগিছে। এটা ভাল প্লেটফৰ্ম, যিটো বিভিন্ন জাতি ধৰ্মৰ মানুহ একত্ৰিত হৈছে ইয়াতে। And this occasion inspires all of the citizens of Karbi Anglong, and all the people of Karbi Anglong should participate with delight and honor. Yeah. And it really inspires the upcoming generations and even the existing society. Yes, sir. To So, be united. From which school, sir, you are? I'm from Binapani High School, Diphu. Binapani High School, na? Yeah. Okay, thank you, sir. Thank you. ওপৰৰ পৰা জানিব বিচাৰিম তেওঁলোকৰ কি কি প্ৰস্তুতি। আহক, তোমালোকে কি ডান্স কৰিবা আজি? কিবা জাখৈ। হা, হা? জাখৈ। জাখৈ। ক'ৰ পৰা আহিছা তোমালোকে? অ, খুৰা। কিমান দিনৰ পৰা প্ৰেক্টিচ কৰি আছা? দিন হ'ল, বছৰেই হ'ল। বছৰ হৈ গৈছে? অ। স্কুল, কোনখন স্কুলৰ পৰা? মই গবৈচৰ পৰা। গবৈচৰ পৰা। এতিয়া ইয়াতে আহি তোমালোকে পৰিৱেশন কৰি তোমালোকৰ কেনেকুৱা লাগিছে? বহুত ভাল লাগিছে। ভাল লাগিছে নহয়? হয়। হ'ব, শুভেচ্ছা থাকিল তেন্তে দেই। শিশুসকল আছে যোনে বড়ো ডান্স নৃত্য কৰিব চাগে। তোমালোকে কি কি ডান্স কৰিবা? বড়ো। বড়ো ডান্স। কোনখন স্কুলৰ পৰা আহিছা? চন্দ্ৰ সিং। চন্দ্ৰ সিং স্কুলৰ পৰা। ইয়াত আহি তোমালোকৰ কেনেকুৱা লাগিছে? ভাল লাগিছে। কিমান ভাল লাগিছে? বহুত ভাল লাগিছে। হয়, প্ৰেক্টিচ কিমান দিনৰ পৰা কৰি আছা তোমালোকে ডান্সৰ বাবে? 5 দিনমান হ'ল প্ৰেক্টিচ। 5 দিন হ'ল। আৰু ভাল কৰিবা বুলি আশা আছেনে তোমালোকৰ? আশা আছে। ঠিক আছে, শুভেচ্ছা থাকিল তোমালোকলৈ দেই। দেখিবলৈ পাইছোঁ ইয়াতে নেপালী নৃত্য পৰিৱেশন কৰা গ্ৰুপসকল আছে, আমি তেওঁলোকৰ পৰা জানিবলৈ চেষ্টা কৰিম। তোমালোকে কি ডান্স কৰিবা বুলি ভাবিছা? আমি নেপালী মাৰুণী ডান্স কৰি আছোঁ এতিয়া। নেপালী মাৰুণী। Yes. তোমালোকৰ কেইজনী আছে ইয়াতে? We are five participants. পাঁচজন, yes, হয়নে? Yeah. আৰু ইয়াতে আহি তোমালোকৰ অভিজ্ঞতা কেনেকুৱা? ইয়াত কেনেকুৱা লাগিছে তোমালোকৰ? বহুত ভাল লাগিছে। ইমান চব কালচাৰৰ মাজত আমি নিজৰ কালচাৰটো ৰিপ্ৰেজেণ্ট কৰিব পাইছোঁ, বহুত ভাল লাগিছে আমাক। আৰু কিমান দিনৰ পৰা তোমালোকে প্ৰেক্টিচটো আৰম্ভণি কৰি আছিলা? 5-6 days. 5-6 days. হয়। ইমান দিনৰ ভিতৰতে তোমালোকৰ মানে হৈ গৈছে। ঠিক আছে, শুভেচ্ছা থাকিল। Platoon Commander ABSI Dipankar Bharali. Third Contingent, Assam Police AB, led by the Platoon Commander ABSI Maheshwar Bordoloi. Fourth Contingent, Assam Police UB, led by the Platoon Commander ABSI Tiken Baglari. Fifth Contingent, District Home Guard, led by the Platoon Commander ABSI Gyanendra Basumatary. The first NCC Contingent, Diphu Govt College NCC, led by the Platoon Commander Senior Officer Kul Bahadur Chhetri. Second NCC Contingent, Diphu Govt Boys Higher Secondary School, led by the Platoon Commander Under Officer Dipjan Bordoloi. Third NCC Contingent, DAV Higher Secondary School. Fourth Contingent, Saint Mary's English High School NCC, led by the Platoon Commander Under Officer Jirsong Bey. Fifth NCC Contingent, Don Bosco Higher Secondary School, led by their Platoon Commander Under Officer Sarlong Timung. And among the school contingents competing, first we have Kendriya Vidyalaya, led by their Platoon Commander Bronson Milik and flag bearer Longni Bey. Chhetri and flag bearer Raikom Singh Teron. Following up, Christian English High School, Diphu, led by their Platoon Commander Anil Rongphar and flag bearer Monjusa Hansepi. Next, Men Hanse Memorial English High School, led by the Platoon Commander Akash Tamang and flag bearer Clargir Rongpipi. Next contingent, Erudite Academy, led by their Platoon Commander Deepa Thapa and flag bearer Rohan Parvez Alam. Next, Don Bosco Higher Secondary School, led by their Platoon Commander Sheda Khusbu Rahman and flag bearer Khumen Angjok Timung. Next contingent, Saint Mary's English High School, led by their Platoon Commander Sherlongbi Teron and flag bearer Rukjili Kropi. Next contingent, Mount Calvary Higher Secondary School, led by their Platoon Commander Aryan Singha and flag bearer Cheso Ronghangpi. Next contingent, Diphu Govt Girls Higher Secondary School, led by their Platoon Commander Supriya Dey and flag bearer Barsha Bordoloi. Next contingent, Rengbonghom Higher Secondary School, led by their platoon commander, Sarlong Ingti, and their flag bearer, Robinson Barlo. Next contingent, Jawahar Navodaya Vidyalaya, led by their platoon commander Rahul Teron and flag bearer Jovi Logum. Next contingent, Binapani High School, led by their platoon commander Rishi Das and their flag bearer Abhijit Sutradhar. Next contingent, North Point English High School, led by their platoon commander Aniket Das and flag bearer Juana Rengma. Next contingent, Sunrise Academy, led And last but not least, among the school contingent competing this year, Chandra Singh Teron High School, led by their platoon commander Bhauthau Nazari and flag bearer Ria Dey. And now, as we see, a beautiful band display, the brass band from 23rd IRBM, led by their Havaldar Dilip Russo. And during the 70th Republic Day celebration, the first among the Department of Agriculture, displaying Next display, Environment and Forest Department. Free Assam. Next department displaying is Department of Health and Family Welfare, Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana, PMJAY, Ayushman Bharat, about PMJAY. No tree, no air. No tree, no air. No tree, no water. No tree, no water. No tree, no food. No tree, no life. Next displaying the election branch from the Deputy Commissioner's office. Cast your vote rightfully. Next, Soil and Conservation Department. Followed out by Handloom and Textile Department. Next, Department of Tourism. Displaying the experience of the unexplored paradise of Karbi Anglong. And lastly, from PHE Rural, year. This festival, Khatra Kirtan, is performed with traditional greeting and enthusiasm. The festival ambience is best expressed through songs and dance. Thank you so much, Rengma Naga Cultural Troupe. Next we have from the Hmar Cultural Troupe. I request the Hmar Cultural Troupe to come and present your dance at the right. Dimasa Cultural Troupe. Next we have from Bodo Cultural Troupe, led by their troupe. dak Govt Boys pathu aklam along ingdeng 70 kechok along dak ke only dak school chot kali nangchetongdun, dak departments tame do, akaprek kaprek department pen. Lasi non ilitum kechengsi labangso department aphan arjupon-ik sinang, alanglitum dak labangso pathu aklam along vang pen kopine kopi jong nangpaklang nune alanglitum ethe thini arjupon sinang. Lasi kechengsi neli alangliphan arjupo, kardom sir. Kardom, kardom. Lasi dak pini nanglitum la Republic Day 70 aphong mate 70 anlo pini penang an ke labangso kechok along dak pini Karbi Anglong District Administration pen patirpi along nanglitum dak nangchetongdun pen nanglitum kopilo dak rat aphan kopilo nanglitum paklangpon ke. We, on behalf of Forest and Environment Department of Karbi Anglong Autonomous Council, আমি forest department পৰা এইটো এই ৰিপাব্লিক ডেত আমি এইটোৱে আমাৰ environment, এইটো environment aphan check and balance কৰি aphan আৰু লগতে আমাৰ ফৰেষ্ট নাথাকিলে মানুহে জিন্দা হৈ থাকিব নোৱাৰে। ফৰেষ্ট নাথাকিলে এনভাইৰনমেণ্টটো ভাল নহয়। লগতে আমি ফৰেষ্ট পৰা বহুত বস্তু পোৱা যায়। সেইকাৰণে আমাৰ এই গ্ৰীণ ফৰেষ্ট, কাৰ্বি আংলং গ্ৰীণ ফৰেষ্টটো ছেভ কৰিব নিমিত্তে আমাৰ মেইন প্ৰিন্সিপাল হ'ল আমাৰ পাব্লিকৰ এইটো আমি প্ৰগ্ৰামটো দেখাব গৈছোঁ। কেনেকুৱা লাগিছে আপোনাৰ ইয়াত আহি পেলাই? আমি ভাল লাগিছোঁ, আমি লগতে আমি প্ৰগ্ৰাম পাৰ্টিচিপেট কৰিবলৈ ভাল লাগিছোঁ। ৰাইজে একেলগে মিলি জুলি একেলগে এই প্ৰগ্ৰামটো, ৰিপাব্লিক ডেটো আমি একেলগে পালন কৰিব পোৱাৰ নিমিত্তে আমাৰ এনভাইৰনমেণ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা আমি ইউনিটি, ভৱিষ্যতেও আমি ইউনিটি হৈ আমাৰ ফৰেষ্ট, কাৰ্বি আংলং ফৰেষ্টটো আমি ছেভ কৰিব বুলি আমি চিন্তা কৰিছোঁ। Thank you so much. Lapuson a-department lasi non ilitum akaprek department aphan sitame ilitum arjupon lonang, alanglitum dak vang pen ko-an aning kerong ma la phong 70 kechok along alanglitum nangchetongdun pen alanglitum dak perform pen chenglok alangtum akaprek kaprek sitame ilitum dak theklongponlo, lasi alanglitum aphan non akaprek department pen sitame ilitum arjupon sinang, alanglitum dak vang pen ko-an aning kerong ma. Ilitum athengno labangso department ta do, lasi alanglitum aphan sitame arjupon lonang, alanglitum konat department pen ne, lasi nanglitum konat department pen lo? Nelitum la election department pen. Oh, alanglitum ke election department pen, lasi nanglitum dak vang pen koson lo? Nelitum vang pen kerang lo, la langmem mesen lo, langmem muchot lo. Mane celebrate laso year lo ningkan he. Si langmesen lo. Tangte nanglitum la electoral department pen kopilo nanglitum rat aphan paklangdun ke? Rat aphan paklangdun abangke lalo, mane vote, laso kosonsi pini neng ma lahai le he. Lasi paklanglo rat atum aphan, lasonsi pachinilo. Choro-ikpiklo, nangli la asabet sitame nangthandun apot lasi do-ikpiklang, lasi alanglitum ako kaprek kaprek ilitum a-department along dam pen ilitum ethe thini arjupon sinang. Ilitum arjupon lonang, alanglitum dak vang pen kopi ason tong nangpaklangdun ne lapente rat aphan kopi akemang ne lahai ilitum arjupon sinang, lasi non ilitum nimarlitum do jo. Tangte nanglitum ke pilo handloom and textile pen lo ke di. Tangte nanglitum kopilo la rat aphan abangke kepaklang ke ninghang abang nanglitum abang ladak? Mane netum ke therang kethak, laso kosonsi emena pindeng sumpot hai kachingthang, emena kachethak nangji koson ma lahai si kepaklangpon. Tangte nanglitum lahai kasonse mate lahai kaselam ke ni ko-an lo nanglitum la? Nini nangji la keran abangke, kethak abangke, hopta isi ma la-an si tangte tete pakpak along ke. Ta choro-ikpiklo, nanglitum ladak vang pen sitame itum Karbi arat atum aphan mate dak Karbi Anglong arat atum aphan, akaprek kaprek akhei atum aphan sitame ilitum Karbi akhei along lapuson ado pu kepaklang apot alanglitum aphan choro-ikpiklo. Lasi la-an sose mate Karbi ke pindeng sumpot ke kenangsot tema ilitum Karbi mate Karbi chot ta kali, akaprek kaprek sitame pindeng sumpot ke kenangsot, lasi lahai kasonse, kosonsi kasonse ma, laso aputhak lo labangke therang ta dolo, ladak akaprek kaprek koson ma, honthari pen chenglo kaprek kaprek dolo, lasi lahai henlo kasonse ahormu le itum Karbi atum dak kepaklangdun lasi. Lasi non ilitum along akaprek departments ta dolang, lasi ilitum along lahai hor alanglitum pen kasonse pon kopipi ahormu ne alanglitum pen nangpaklang do-ikpik, lasi alanglitum pen ta ilitum arjupon lonang, lapu lahai ahormu ko-an akenangsot ma, lapente kopi ajoine si alanglitum dak rat aphan nangpaklangdun ma pini dak ingdeng 70 kechok along la Republic Day ketalon along alanglitum kopipi si nangkepaklang ma alanglitum arjupon sinang. Lasi non ilitum dak nangle-iklo, alanglitum department abang kechengsi arjupon nang alanglitum. Alanglitum konat department pen miyong te? Fire service pen. Nanglitum la FIR service pen di. Tangte Nanglitum dak kopilo rat aphan mane kopi akemang lo lahai nanglitum dak kevang pen paklangdun abangke? Isi abangke netum dak abangke isi display hisap lo. Tete dan ketaman ahormu do, netum chinitang do ta dolang. Tapi lok like, me first aid po system nang le ya. Kalang, kalang. Display chot hisap. Ketaman atum hose do, ba hose do hala, ke hose pulo. Lahai pen atum branch pipe lo. Ba na thek osomar atum jun karju atum aphan son son ke use ma display son ma. Lahai demo atum ketaman thandundun. Suppose like example, la itum special branch pipe. Lahai special koson ke use ma. Laso ahormu along pen spray ta do lapen jet ta apme. Lapen laso ahormu kopilo ta isi branch pipe lo. Tame laso branch pipe abangke itum foam branch pipe, foam branch pipe si pupu he. Jangthu mecho, jangthu hai along si mecho lang ap chokcheji. Si itum la branch pen la April triple F pu isi ahormu do. Lapen la mix pen ke-ap ni koson ma hai a technique sai thanpo. Tangte nanglitum pining an pen ningkan ko-an lo nanglitum dak nangchepaklangdun ke? Itum dak Karbi Anglong ne Diphu dak dolo pen ke netum aningkanvang ta do asonsi theklong. Tangte aphrang abang lason display abang ave. Itum dia sa duty si vang vangchot he. Ta penang pen chuneng along pen abangke netum son stem klemlo. Tangte nanglitum dak vang pen kopuson lo nanglitum? Isi pen ke ning arong lo pe awareness program na pinlong la nutin mana thanlonglo po isi ning arong dolo. Mutum ta jate, I mean, like, awareness isi chelongpon dolo mati yo. Da thekponlo atum ta, teman la basic knowledge abang chiniponlo. Itum ta kethan ta ning arong lo lapen te itum lahai display ning charong lo. Chorik tik lo. ইয়াত থকা সৰু সৰু কণ কণ ল'ৰা ছোৱালী কিছুমানক সুধিম আজি তেওঁলোকে ইয়াত আহি কেনেকুৱা পালে। কেনেকুৱা লাগিছে তোমাৰ ইয়াত আহি? ভাল লাগিছে। কি কি চালা এতিয়ালৈকে? এতিয়া এই পেৰেড, ডান্স, তুমি কি কি চালা? পেৰেড, ডান্স আৰু কোনোবা দোষ আছে সেইটো দেখিছোঁ। তোমালোকে পাৰ্টিচিপেট কৰা নাই? কৰা নাই। কিয়? এনে কেনেকুৱা লাগিলে চাই কিনে? আজি তোমালোকৰ কেনেকুৱা লাগিলে চাই কিনে? ভাল, ভাল লাগিছে। ভাল লাগিছে। কি শিকিলা ইয়াৰ পৰা আজি? আজি কি লাগে, ইয়াতে স্বচ্ছ ভাৰত অভিযান কৰিব লাগে। কৰিব লাগে, হয়। আৰু কোনোবা নকৰে। কোনোবা নকৰে? অ। নকৰা কেইটাক কি ক'বা তুমি এতিয়া? কৰিব লাগে, কিয় নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে ইমান কৈ আছে, তো কৰিব লাগিব। অ। আৰু কি চবে নিজৰ খোৱা বস্তু যি হওক, ঘৰৰ পৰা আৰম্ভ কৰি চব ভালকে চাফাকে কৰিব লাগে, হয় নে নহয়? হয়। হ'ব, ঠিক আছে, তোমালোকে ভাল কথা শিকিছা। অ। Thank you দেই। অ। হয়, আমি ইয়াতে মেডিকেলৰ বাইদেউসকল আছে, তেওঁলোকৰ পৰা জানিব বিচাৰিম। বাইদেউ, আজি আপোনালোকৰ ইয়াত আহি কেনেকুৱা লাগিছে? ভাল লাগিছে। আপোনালোকে ইয়াত কি কি প্ৰিপেৰেশ্যন কৰিছে, যিহেতু ল'ৰা ছোৱালী বহুত ইয়াতে আছে, তেওঁলোকৰ বাবে কি কি যা যোগাৰ কৰা হৈছে? আমি মানে কিবা এই কেইজনমান মূৰ ঘূৰাই পৰিছিলে, আমি ORS খিনি খুৱাইছোঁ। পাৰাখিনি ইয়াতে কৰিলোঁ ট্ৰিটমেণ্ট, নোৱাৰাখিনি হস্পিটেলত পঠাইছোঁ। নোৱাৰা কিছুমান আছে, যোনকেইটাক হস্পিটেলত লৈ যোৱা হৈছে। তেওঁলোকৰ মানে কণ্ডিশ্যনটো ইমান ঠিক হয়। গতিকে আপোনালোকে যিমান পাৰে ইয়াতে আপোনালোকে চেষ্টা কৰিছে। হয়, এইফালে বাইদেউৰ পৰা জানিবলৈ চেষ্টা কৰিম আমি। কওকচোন বাইদেউ, আপোনালোকৰ প্ৰিপেৰেশ্যন কেনেকুৱা? মইতো ক'ব নোৱাৰোঁ, অসমীয়া ভালকে ক'ব নাজানে, কি ক'ব লাগে? হয়, আজিৰ এই অনুষ্ঠানৰ আমি অন্তিমটো পৰ্যায়লৈ আহি পালোঁ আৰু ইয়াত আজি বিভিন্ন জনগোষ্ঠীয় লোকসকলে ইয়াত পৰ্যবেক্ষণ কৰিলে বিভিন্ন ধৰণৰ গীত, সংগীত, লোকসংগীত, শাস্ত্ৰীয় নৃত্য, খুব ভাল লাগিলে। ইয়াত এনেকুৱা কাৰ্বি আংলঙৰ জনমভূমি যোনটো কোৱা হয়, সংস্কৃতিৰ মিলন, সেই গোটেই মিলনটো আজি ইয়াত দেখা গ'ল আৰু খুব সুন্দৰভাৱে ইয়াত উপস্থাপন কৰা হৈছে। আৰু যিহেতু ইয়াত মুখ্য কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিতৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাঙে, তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াই পতাকা উত্তোলন কৰিলে আৰু ইয়াত কাৰ্যসূচীটো খুব সুন্দৰকৈ পালন কৰা হ'ল। গতিকে আজি আমি এই অনুষ্ঠানৰ পৰা বিদায় ল'বলৈ অনুৰোধ জনাইছোঁ। মোৰ লগত আছিল কেমেৰা পাৰ্চন আমিৰ, গতিকে তেওঁকো আমি ধন্যবাদ জনাইছোঁ আৰু আমি এই অনুষ্ঠানটিৰ পৰা বিদায় লৈছোঁ। চাই থাকিব কাট নিউজ চেনেল। ধন্যবাদ। ছাৰ, এইফালে চাওক, sir, sir, sir. চোৱা। Sir, sir. By Longki Timung, Deputy Speaker of the Diphu Govt College, SDC. Next, third position goes to Rahul, यहाँ देखो। Sir. Third best presentation given away by Amar Singh Speaker EM Karbi Anglong Autonomous Council. Best commander. Hello. Second best platoon commander, Akash Tamang. Men Hanse Memorial English High School. Award to be given away by Youth Memorial English High School. Award given away by Vincent Teron, EM, Karbi Anglong Autonomous Council. বাইদেউ, এইফালে চোৱা। Oh, yes. Yes. Council, second position of the competition, environment. Lasi pini ingdeng 70 kechok Republic Day ketalon along dak pini Diphu Govt Boys pathu aklam along. Lasi non an pedap pen vangbom vangbom non an abangke kejut apor lo. Lasi osomar atum pen chenglok akaprek kaprek departments tame nelitum arjuponlo. Lapen te alanglitum sitame dak vang pen kopipi ma, mate kosonson ma alanglitum sitame nangchethanlo. Vang pen alanglitum sitame aning karongpiklo. Lapen te osomar sitame, penang osomar atum ke la alanglitum la parade competition along sitame alanglitum penang atum pen abangke aning chethe do, kechengsi nong-e kelongponji, mate adunthu nong-e kelongponji alangtum kachesik arji ding-olo puta alanglitum pen ningje dolo. Lapen te department hoi pen sitame ilitum aphan nangthanpon. Non son dak thak Forest Department sitame osomar atum aphan paklangdun, Forest Department ko-an akenangsot ma, athe Forest Department ke lalo je ilitum thengpi thengphang ma jongsi ilitum chere ponpe mate safe ponpe pulote ilitum kedo kedam mate ilitum environment masi hengno dakji, lapusonsi alanglitum la osomar atum aphan sitame alanglitum nangpaklangponlo. Son dak thaksi handloom and textile pen sitame do, handloom and textile sitame alanglitum osomar atum aphan non ui kimi atum aphan kepachini, therang kethak, pindeng sumpot keselam koson ma, athe therang pensi itum ke pindeng ta itum keman, lasi lahai ahormu ta alangtum pen nangpaklanglo, osomar atum aphan ko-an akenangsot ma, handloom and textile department pen sitame alangtum nangpaklangponlo, lapen te son dak thaksi tourism department, lapen do-ikpiklo, lasi pini dak ingdeng 70 Karbi Anglong District Administration pen patirpi ponsi, pining an ke ingdeng 70 an nangchokdunlo, ha India angkangpi katalon ason thakthaksi dak sitame alanglitum pen patirpi ponsi pini alir alon pen ladak Republic Day talon ponlo. Lasi pini dak Diphu Govt Boys pathu aklam along Republic Day alir alon pen katalon along pini nangchetongdun, lasi pini neli Harmony Bey, lapen neli along cherapdun camera person Amir Bey, KAT News.